Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Allo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riomdanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9, sagod alas 10:30 nin pagkaaga, ang nagangunyan, ang nagangunyan. ENND Headlines Ngunyan. Maray ng aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 29 kan bulan na Enero taon 2022. Iwat ming atong sendo ang mga bareta sa Anaga Ngunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM asin 89.5 Radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel asin Sepio Naga FB page. Sa pangarang kang Bilog News Team, ako po ang sa mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, hospitalization rate sa COVID-19 Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Allo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riomdanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9, sagod alas 10:30 nin pagkaaga, ang nagangunyan, ang nagangunyan. ENND Headlines Ngunyan. Maray ng aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 29 kan bulan na Enero taon 2022. Iwat ming atong sendo ang mga bareta sa Anaga Ngunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM asin 89.5 Radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel asin Sepio Naga FB page. Sa pangarang kang Bilog News Team, ako po ang sa inyo mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, hospitalization rate sa COVID-19 kan mga pasyente sa Ciudad de Naga mantinidong hababa, susog sa City Analytic Team. Detalyes kayan, Paulo Papa. Sa ibong kan Maricas, napaglangkaw kan numero ng COVID-19 patients kan syudad, nagtetinir na hababaan hospitalization rate kan tulong mayor na hospital digdi. Segun, Ki Wilfredo Prilles Jr., City Planning and Development Coordinator, sa presenteng healthcare utilization sa syudad na nag-abot sa 65%, 25% sana kan nasambit na numero ang mga residente kan Naga na padagos nagpaparay sa ospital laban sa COVID-19. Ang 75% nagre-representar sa 133 na aktual na numero kan hospitalized COVID-19 patients na nakakonfine sa tulong mayor na ospital sa syudad na kinababalayan kan Bicol Medical Center na may 100% hospital utilization rate, NICC Doctors Hospital 33%, asin kan Mother Seton Hospital na may 67% rate. Dugang ni Prilles, 1% sa 11,000 na active cases kan syudad sa COVID-19 ang nahihilingan nin moderate, severe as in critical symptoms, mantang asymptomatic o mild symptoms sa kadaklan kan mga COVID positive ngunyan. Mosado po naman sa data ang nakuami over the weekend. Igaw pang space. Pero ang medyo concerning si kaskasi pagdakula ng kaso. Kang nakagisimana garo nasa 75% ang healthcare utilization. So sabihin kuyan kita, high risk. Yung si data kang DOH Regional Office. Pero ang sarong counter argument ng syudad, maski dako lang kaso ta,
sarong porsyento man lang kayan ang um, moderate, severe, or critical. 98% kang mga kaso ta either mild or asymptomatic. Sabi yun, dahil man nangangaipon ng usning 19. Pig procure kan lokal na gobyerno ang mga ekipahe kan nakalihis na taon para sa dugang na kapasidad kan mga treatment facilities digdi na masimbagan ang pangangaipong medikal kan mga konstituente na may malala na kondisyon huli sa deadly virus. Garo igwa kitang 11 o 12 na high flow oxygen inipig bakal ta po ini kan nakaagi pantaon, ready to be used po ini, to be utilized anytime nakaipuhan. So kumbaga dagdag po ini sa kapasidad o kaya sa kakayahan kan sa tuyang healthcare system digdi sa Naga, bako lang kan sa BMC sa pagresponde sa problemang COVID-19. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, mga nagraralaog sa main building kan City Hall, piglimitaran kan lokal na gobyerno kan nagatanganing malikayan an urlakit sa COVID-19. Ang detalye sa halik ni Joel Sulina. Ngunya na balik na ang operasyon kang Business One-Stop Shop matapos na maoktaban ng sarong simana. Huli sa perang empleyado kan City Treasurer's Office ang nagpositibo sa COVID-19 virus. Biglalauman ang ruso kang mga mabarayad kang business tax, fees and charges. Kaya nagkaagtulos ning barandilya para man makontrol ang maralaog asin mapugulan ang surusuan ng tao sa laog kang main building kan City Hall. Sigon kay Mr. Rene Abiada, ang pamayo kan Safety and Prevention Cluster kang Naga City Heart F. Lunes, pigsugo ni PSO Director Rene Gumba ang pagkaagding barandilya sa entrance maging sa exit kang City Hall main building. Kung saan yaon ang Treasurer's Office asin venue kan boss para man dai magruso ang dakul na tao asin mailikay ang publiko na ma-expose sa virus asin dai na mautro liwata ang pagkakapindyente kang operasyon kan Business One-Stop Shop maging kan City Treasurer's Office. Sagud sa nasa 100 na mga individual ang nakakalaoga nga ring dai magsurusuan ang tao sa City Hall main building asin piglalauman na maduraran siring na sistema sagkod na matapos ang Business One-Stop Shop. Kung ma-take note nindo, last week na lockdown ang Treasurer's Office. So si mga may mga pending na kalakawan, nag-rush up po niyan. So ngunyan, as per instruction ni Mr. Legumba, as head kang Safety and Prevention Cluster kang Naga City Heart F, so pig-try tang i-control digi si tao sa lawag kang main building ka City Hall. Kanaling bago, jump pack, So ginibot ta, tagabos pa rin may kalakawan, gawas na pamadali. Pig-control tawag digi sa may, sa may main entrance si paglaog kasi, baka mauto silang nangyari kang nakaaging mga semana na na-lockdown si City Treasurer's Office sa City Health dahil sa surge kang COVID-19. So naglagit ang mga PS ang security para makontrol si surge kang tao. So ibon kapag nagdepista ang tao dito sa main building, only dito nakalaog ding si mga kliyenteng mabayad at si may kalakawan dito sa loob. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulita. Mientras tanto, Barangay Health Emergency Response Team preparadong magpautob ng bagong panundon in kaso ipesararom ang Syudad de Naga sa Alert Level 4. Ang detalya sa halik kay Paulo Papa. Pigsyerto kan liga ng mga barangay na monitored ang mga individual nagikan sa ibang rehiyon magin ibang nasyon na mapuli sa kanya-kanyang mga harong sa laog kan Naga. Segun kay Konsehal Antonio Beltran, Presidente kan Liga, reactivated ang Barangay Health Emergency Response Team o BHERT puon kan isa irarom ang Syudad din Naga sa Alert Level 3. Pigsabi kan Konsehal na ang BHERT mismo ang naghahagad sa mga nagenyo na bagong luwas sa quarantine facility nin quarantine certificate bago initugutan na makapuli sa harong, valid ID, vaccination card, negative i-monitor si mga nagraralaog sa saindang kanya-kanyang barangay ng mga haraling Manila. Iyo po to si kasuguan na dapat maagapan para kung sakaling mag-positive man si haling Manila, maantisiparan ta po tulos. Dugang kan Konsehal na preparado ang mga barangay na magpasunod sa mga bagong panundon kan gobyerno lokal sa irarom kan Alert Level 4. Pero po pag-abot po sa barangay level, ang barangay po permi man pong ready dahil po sa
maray na pakikipagtabangan sa satuyang health officer na si Doc Butch Borja, saka po ang IMT kay Sir Rene Gumba, saka po ang Health Emergency Response Task Force. Pirmi man po kita nagmimiriting kada Lunes na alas 3 ng hapon. Manunungod po nga ni Igdiyo sa pandemya. Pigrekomenda kan Interagency Task Force o IATF na isairarom ang syudad din Naga sa Alert Level 4 huli sa marikas na paglangkaw kan COVID-19 cases digdi na nag-abot na sa 11,000 sa laog sana nin 20 aldaw. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, numero kan mga senior citizens na nabakunahan na sa sunod nilagan na dagdagan. Detalyas kayan Joel Sulina. Sa padagos na vaccination rollout kan syudad ng Naga, dakol pang mga residente kan syudad ang nagdidesisyon ng magpabakuna huli sa proteksyong hatod kang COVID-19 vaccine para man dai makamati ning makuring epekto kang virus sa lawas oras na ini makaulakit sa sarong individual. Sigun kay City Health Officer Dr. Butch Borja, Chairman kang Naga City HERT-F, nanutaran ninda na liwat na nagdadakula ang mga residente kang syudad na nagpapabakuna ning first dose na ang kadakli mga senior citizens na nagdesisyon ng magpabakuna mantang diit na sanang porsyento kang populasyon ang kinakaipuhang mabakunahan kabali na nigdi ang nakatalaang pagpuon naman kang pagbabakuna sa mga kaakian 5 anyos sa 11 anyos ang edad. Kada ako nagpa first dose mo yan, siguro na-alert sila ka ang warning, hindi ka talaga pwede mag-losing harong, magsakit sa mga sasakyan, kumain ka ng vaccination. Kaya yun ang kinukita po yan, nahiling si GMR, tadakanda ko. Definitely pag booster, gulpo yan. Ang booster ta Thursday and Friday. Dahil man ka po sa level, nangangalasan kami. Kada ako nagpa-immunize po nga ng senior, nainilot na ba kayo pag-take off ta? Kada ako lang niya nakapa-inject ng mga seniors. Naman, kung tada, kayo magayon nga itong effect mga mag-offside sa mga barangay. Doon nakakadakop eh. Sinabi pa ni Dr. Butch Borja na kang Enero 16 na i-record ang pinakadakol na kaso na uminabot sa 142. Alagad makalihis kay ni nanutaran ang paghuros sa mga kaso kung saan kadakli sa mga naging pasyente, mga asymptomatic o kung daiman nakamati sa nanig mild to moderate symptoms kan COVID-19, huli tasinda bakunado asin marikas na nakarecover. Iyo, bakunado ay. Mild ang effect sa ida. Bihira kita makailing ng reported na toxic o severe ang COVID. Kaya nabig-warn ko lang na matenda mo aki, kataklan ka aki, ano na. Okay, ito ba si ina talaga wrap up na COVID? Magurang. Youth gurang. Ngunyan, bihira. Tingkaya sa mga gurang, kataklan na tamaan na hospitalized aki. Yeah, sa virus. Saka ikadua, kataklan ka mong aki. Itong below 11 years old, dapat makunado eh. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, border control checkpoints ibubugtak sa mga entrada kan syudad oras na ipaisayrarom ang Naga sa Alert Level 4. Ang detalya sa kay Paulo Papa. Oras na may sairarom ang syudad din Naga sa Alert Level 4. Obligado ang lokal na gobyerno na mag-establisar nin border checkpoints sa mga entrada kan syudad. Sigun, Kireneg Gumba, Public Safety Officer, maninigo na magpasunod nin border measures in kaso na ideklara ang syudad under Alert Level 4. Hulit na madudugangan ang movement restriction sa mga taga-syudad, magin sa mga taga-ibang syudad, banwaan o probinsya. Apwera kaini, madakol ang mga establisamento na papangalada na mag-operar sa irarom kan Alert Level 4, sabi pa ni Gumba. Kung Alert Level 4 po, obligado kita kang mga border control measures dahil nalangkaw su level of movement restrictions sa mga palaog sa Naga, pati sa mga yaon sa laog kang Naga. And then madakol din so number of establishments na day tutugutan mag-operar. Mientras tanto, nagpaliwanag ang Public Safety Office manungod sa pag-require kan business establishments sa mga customer o kliyente nin valid ID dugang sa vaccination card as in e-Salvar QR code. Pigsabi ni Gumba, poon lang kan isairarom ang syudad sa Alert Level 3
pig-oobligar ang publiko na magpresentar kan mga nasambit na dokumento basado naman sa Executive Order number 2022-001 ni Alcalde Nelson Legacion. Pinagluwas sa executive order ni Mayor Son, iyan ang pinagmamandato tangon niya sa syudad na pinag-suportahan man kang Health F. Sa presente, day pangkasimbagan si Health Secretary Francisco Duque III sa surat ni Alcalde Legacion para sa reconsideration tanganing day na ipasairarom sa Interagency Task Force ang syudad sa Alert Level 4. Huli naman sa babang hospitalization rate kan syudad sa COVID-19 asin hababa na porsyento kan moderate, severe asin critical symptoms kan virus sa mga COVID positive sa syudad. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto sa iba pang bareta, tulay asin access road sa barangay Panikwason, pigpuna ng hamanon kan lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalyas kayan halik kay Joel Solina. 1.2 meters na lakbang asin may labang 22 meters na footbridge. Kabali na ang 80 metrong laba ning access road ang pinapaunan ng ipatrabaho kan lokal na gobyerno kan Syudad Dignaga sa zona 6 kan barangay Panikwason sa Syudad Dignaga sa pamamayo ni Alcalde Nelson Legacion. Asin naaprubahan kan sangguniang panglungsod ang budget para digdi na nagkakantidad 1.3 million pesos para man maribayan ang lubang hanging bridge sa lugar. Sa ginibong groundbreaking asin earth moving ceremony kan footbridge asin access road sa nasambit na lugar, sinabi ni Mayor Nelson Legacion na dawa salit na mga proyekto na makakapagtaong kombenyensya asin papakinabangan kan mga residente kan syudad ang tinataunan ning prioridad kan gobyerno lokal. Padagos po na laumon kan mga taga-Naga, bakulang kan mga taga-Panikwason. An marhay asin tultol na serbisyo kan sa tuya pong administrasyon, maging darakulang proyekto man po yan o kaya mga saradit, ang importante kaipuhan asin may mga nabibinipisyuhan. Para po sa kaaraman kan gabos, dai po mangyayari ining proyektong ini kung mayo pong pagtugot si Vice Mayor Nene Diasis asin mga miyembro kan sangguniang panglungsod. Labi man ang pasasalamat ng mga residente sa lugar na dekada ng naguhurot na maribayan asin mapagibuhan ning mas pusog asin bagong tulay kumudigdi sinda araw-aldaw na nagaagi. Sigun kay Edwin Palcopilo, residente sa lugar, dakulang kaginhawahan asin makakampante na sinda hulita oras na mahaman asin matapos ang footbridge asin access road, dai na sinda makakaagpa sa peligro tuyong mabalyo sa salog sa nasambit na lugar sa paagi kan dating lumang hangin bridge. Na nahaman mi sa panahon ngunyan, kaya dakula ako ng pasalamat mo. Ang mga produkto kaya dyan na naghahali dyan, dakol, may mga kamatis, kung ano-anong mga maritatas na naghahali dyan na dahil nakakabalyo pag may mga calamity. Sa ngayon, mas maayos. Tapos, mas mabilis. Yung mga estudyante na naghahali dyan, actually, sa good ngunyan, dahil na masasakitan na magbalyo. Dahil itong pag-iswela ninda, at least sa oral daw na pag-aagi dyan, dahil na nasasakitan. Sa good, ang pinakadakulang bagay pa dyan, pag nagsasaud sinda. Tapos dahil sinda makakasaud ng darakulan, dahil nga may balyo ang mga sinaudan, halimbawa ngayon sa bagas, dahil ka dahil ka makadadara dyan ng bagas ng dakulan, kay puwan mo kuya sa tulay. More on agricultural. Oo, agriculture project dyan. Oo, talagang masakit talaga. Kaya napaka dakulang pasasalamat na magkaigwa dyan talaga ng tulay para sa Samoa. Para sa Nagangunyan News, Joel Solina. Sa iba pang mga bareta, mga simbahang katolika sa Syudad ni Naga compliant sa ipigpapautob na health restriction o health guidelines kan lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalye sa ni Paulo Papa. Compliant ang simbahan sa syudad sa reglas kan lokal na gobyerno manungod sa vaccination card bilang rekisito kan mga Katoliko bago maglawg sa simbahan. Segun Kireneg Gumba, Public Safety Officer
Kasaro ang simbahan kan gobyerno lokal sa pagpasunod sa limited indoor seating capacity sa paagi kan vaccination card. Dugang ni Gumba, lockdown ang regulasyon sa Vax card sa gabos na establisamento sa syudad. Tanganing malikayan ang pagdugang kan COVID-19 infection. Sa Executive Order No. 2022-001 nalaman ang mga panundon sa syudad sa irarom kan Alert Level 3 kabali ang in-person religious gatherings sa mga limitadong aktibidad na pigtutugot sa syudad na nag-oobligar sa mga maatendir na magpresentar nin vaccination card apwera sa QR code as invalid ID. Similar to all the other establishments, the executive order has been issued and we have issued the appeal as well. That beyond the executive order is the spirit that we have to regulate our establishment, the infection within our establishment. And that should be the driving force kaya ginigibuta sa mga bagay na pigahagat. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Sa iba pang bareta, mobile vendors pigtawanin temporaryong pwesto tanganing day magparatirinda sa tinampo. Ang detalyes kayan hali ki Joel Sulina. 28 mga ambulant o mobile vendors sa sentro ang temporaryong tinuunan ning lugar para man makapagtsinda asin kumita na dai makakaapektar sa agihan ka mga pedestrian asin dai maging kausa ning traffic sa sentro. Ini ang kinumpirma ni Acto Head Alex Santos matapos ang ginibong pagkikipagdialogo kan sarong grupo ni mga ambulant vendors na nakapwesto sa likodang parte kang bagong redevelop na Plaza Rizal sa tungod kan sarong mall partikular sa kalabaan kan General Luna Street, Tuyong Banggi. Hinagad kan mga ini kay Mayor Nelson Legacion asin sa lokal na gobyerno na mataunan sindaning temporaryong lugar sa sentro. Matapos ang pagkikipag-ulay asin konsultasyon kay ba ang mga stakeholders, tulos man ay inaprubahan ang kahagadan kang grupo asin tinaunang oras para man makapagtsinda po na alas 4 ng hapon sa Gudbanggi. Nagpakiulay po sa lokal na gobyerno kay Mayor Legacion na kung pwede po matawan sinda ng temporary lang na pwesto, dati po kaya ang pwesto ninda duman sa may kinastilyuhan. So ang nangyayari po, nakaka-obstruct sila duman kang traffic and at the same time itong parking duman. And at the same time po, naglilipat sinda pagbabanggi, hindi yun po sa may side kang sa tuyang pinahiwa sa kapinagayo na Plaza Rizal sa General Luna. So ang tendency po kang sa indang mga pwesto, nakakaulang po sinda duman sa satuyang covered sidewalks. And at the same time, ito po mga loading and unloading areas kang sa tuyang mga jeep sa mga trimobile. So delikado po para sa mga motorista, delikado para sa mga customer ninda, saka sa mga naglulunad. Kaya po, hinanapan ta sindaning pwesto with the approval po kang sa tuyang enforcement unit kang public safety office. Pinaliwanag ba kan lokal na gobyerno sa 28 ambulant vendors o mobile vendors na igwaning karibay na responsibilidad ang pagtaong konsiderasyon sa inda na mataunan ng temporaryong lugar sa kasentruhan kang Naga. Oportunidad na matawan sindaning temporary na pwesto, pigre-require ta po sinda na magkuha na ka mga maninigong mga permit. Kabali na po dyan syempre si Inot, pagkuha ng barangay clearance, since nag-handle sinda ng pagkakad, makuha po sinda ng mga health cards, saka mga health permits, and eventually po si mga business permits. Para po at least masabi na talagang legal and legitimate ang sa indang pag-ooperate. Pero po, pinaintindi tamang giraray sa inda na iyan po temporary lang iyan. Kasi po ongoing pa ang pagsatuyang pagpagayon, pagpahiwas kang satuyang mga sidewalks, sa kasi pag-ayos kang satuyang mga tinampo sa sentro kang Naga. So kabali talaga po sa plano ta, ito pong pag-alokar ng tamang lugar para igdi po sa mga ambulant vendors ta na ma-coexist sinda duman sa satuyang mga motorista, sa satuya na mga pedestrians, and duman sa mga businesses na fixed po dyan sa sentro kang Naga. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Sa ibang bareta, Memorandum of Agreement kan lokal na gobyerno kan nagasin pribadong sektor pigpermahan tanganing maggibo ni mga paaging malikayan ang teenage pregnancy sa syudad ni Naga. Ang detalyes kayan hali ki Paulo Papa. Pirmado ni Mayor Nelson Legacion, Department of Health, The Challenge Initiative Philippines, asin kan manlain-lain na government and private offices, ang Memorandum of Agreement na may obheto na gibuhon na adolescent and youth-friendly
ang syudad din Naga. Segun Kiray Anrentoy, Pamayokan City Population and Nutrition Office, saro sa katuyuhan kan MOA ang kooperasyon kan lokal na gobyerno asin pribadong sektor na makahamanin mga programa na makakatabang sa mga teenage moms asin makakabawa sa kaso ng teenage pregnancy sa Naga na nag-abot sa 1,500 sa laog kan nakaliis na 2 taon. Sa datos kan City Civil Registrar's Office, nag-abot sa 293 ang mga babae sa syudad na nag-aki sa amay na edad kan taon 2020, mantang 268 kan 221. Si Mayor nag-ugo executive order. Ito yung reconstituting the challenge initiative team, no? The CLT team na inaapod. Ngunyan, compose ito kang manlayan-layan na opisina, both public and private sectors, na kung saan matagabangan para mag-come up talaga ng sarong komprehensibong programa kung paano matabangan si mga teenage pregnant women and also kung paano mabawasan iniyo. So very crucial si role kang si mga jóvenes, pamilya, asan siyempre si gobyerno. Imbuelto sa pirirmahan kan aldaw nin Huwebes ang mga barangay, Zuelig Family Foundation, Commission on Population and Development, Johns Hopkins Bloomberg School of Public Health, as in Bill and Melinda Gates Institute for Population and Reproductive Health. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, a mandatory ordinance para sa dugang na transport allowance kan mga PWD representatives nakapasar sa sangguniang panlungsod kan Naga. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Inaprubahan kan Martes sa sangguniang panlungsod kan Naga an amendatory ordinance para sa dugang na increase sa transportation allowance ng mga PWD officers siring kang pag-atindir ning bulanan na meeting asin iba pa mga opisyal na kalakawan. Sigun kay Konsehal Elmer Baldemoro, Chairman kan Committee on Person with Disability sa sangguniang panlungsod, dakulang tabang na ini para man sa mga representative o opisyales ka mga organisasyon kan mga katugangan tang may kakundian na katuwang kan lokal na gobyerno sa pagpanday ning mga programa asin proyekto para sa kapakinabangan kan lambang mga miyembros kang nasambit na sektor na mga taga-syudad ning Naga basado sa City Ordinance Number 2010-039 o ang PWD Ordinance asin Ordinance Number 2020-072 o PWD Code of Naga City. Igwaning nakatagamang pundo para sa mga lider o opisyales kang PWD organization sa syudad na ginagamit para sa mga opisyal na kalakawan, maging mga programa kan mga PWD kung saan dinugangan ang kadikit na kantidad para sa transportation allowance kan mga opisyal, partikular kan PWD organization president kan lambang barangay. Ang Federation po ba kaya ang PWD Association igwaning monthly meeting and para man po augment man si pamasahin ninda and at the same time si ini po baga may mga activity man sa barangay na nagluwas at least po ma-increasean man si transport allowance ninda from 500 pesos to 1,000 pesos na ini po dako lang tabang man inisainda bilang mga presidente sa manlain-lain na asosasyon ng Naga and nakakatabang man sa pag-operate kang mga barangay association of persons with disability. Sinda po kaya ang katuwang kang lokal na gobyerno kang Naga sa operasyon kang sa mga programa kang PWD sa lambang barangay. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, higot na pag-utob sa mga panundon kan lokal na gobyerno kan mga nagenyo maging mga tagaluwas kan syudad. Nanutaraan kan Health Emergency Response Task Force Enforcement Cluster. Detalyas kayan, Paulo Papa. Nahihiling kan Enforcement Cluster kan Health Emergency Response Task Force o HERT-F ang pagiging kritikal kan mga namamanwaan kan syudad sa pagpasunod kan health protocols sa syudad din Naga. Segun Kirenig Gumba, Public Safety Officer, malikay sa sadiri ang mga namamanwaan sa gawi nin estriktong pagsunod sa health protocols na pigpapasalamat kan HERT-F Cluster. Dugang ni Gumba,
huli sa siring na ugaling Nagenyo na mamanihar na maray kan mga kapupulisan asin kan PSO personnel and compliance asin paglikay kan mga tao sa mga panundon kan gobyerno lokal kontra COVID-19. So may pagtubod po kita sa pagiging intelihente, critical ka mga taga-Naga. Gabos po sindangon yan, kung may hiling nindo sa mga mall, iringat man ang mga kahimanwa ta. Pipira nilang nagraralao. Nag-iiwas man sa pagtiripo na darakula na surusuan. So in that aspect, confident po kami na as the enforcement team is doing its work, our fellow Nagenyos and Nagenyas are also conscious and very critical of what should be done. Ini po so pasalamat ming dakula. Kadakol sa tuya mga kahimano ang nagtuturuyaw, pero welcome po pirmi ang pagtuyaw. Taaraming ang intensyon man kaiyan maparahay sa sitwasyon ta. Sa ibong kaini, liwat na nangangapodan an enforcement cluster kan HERT-F na ipadagos ang kooperasyon kan mga namamanwaan sa lokal na gobyerno orog na sa mga nagdadayo hali sa ibang lugar na magkomple sa health protocols kan syudad. Ano pa para uro-utrumi iyan na daita pagparaasahan na puro enforcement. Kasi ini pong intervention taigdi is a joint effort of the community and of the local government. So kumbaga sararo kita digdiyo. Dahil kinakaipuhan na may nakabantay sa imo dyan na pulis o PSO para i-check ang mask mo. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Yan na po ang katilipunan kan sa tuyang mga baleta sa Nagangunyan News. Sa pangaran kan City Events Protocol and Public Information Office, sa pangaran man kan lokal na gobyerno kan Naga ni Mayor Son Ligason, Vice Mayor Nene Diasis asin kan sangguniang panlusod kan Naga, siringman kan bilog na ANN News and Public Affairs Team, inipuan sa indong naging parabalita Roy San Ramon, mabalos kan sino pagantabay, ang tabayanan masunod na Urulay Banwaan, Allen Riondanga. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan Lambang Nagenyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan News. Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.
making mental be the conflict. Fast to the future, everybody so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naga na, tayo na, ang galing ay aming di pakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay magdudugtungan. Mapag-alaga, magtitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas loob ito ang aming bayan. Naga na, handang na naga na, nasasarigan. Naga na, nangangataman. Naga na, naga na, naga na, naga na, naga na. Sakong mga tugang kay Kristo. Kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay ba si Mayor Son Legacion. Tagalog po sa Indo, gabos na anduyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna. Piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19. Sa halawig na panahon, ang satuyang mga MRF cooperative workers, iyo ang satong pigsarigan sa paglinig kan tinampo sa araal daw, pag-recycle nin mga basura, asin padagos na pag-asikaso kung igwang mga espesyal na selebrasyon asin kasibutan. Iyo po ini ang magkakapira sa rason kung taano takaipuhan na unrahon an sa indang kapagalan asin kontribusyon sa satuya pong syudad sa paagi kan pag-hire po sa sainda bilang mga job order kan satuya pong syudad. Ako po si Edita de los Santos, France. May tulong aki man po ako. Ang agom ko po, nagtatrabaho po sa construction. Sa ngunyan po, yaw na ako di sa terminal nagtatrabaho. Nag-ano po kami, nagmamap, nagsasamod, naglilinig man po kami ng CR. Iyon man po yan ang samong trabaho digdi. Dakulaon po yan na tabang para sa muya. Ayun naman ito makakakuha na kami ng mga benepisyo. Gabos na may benepisyo, mananamit min. Makukuha kami naman. Kahit tumamayo kami kayan. Dati po kaya mayo kaming mga, yan, may SS man kami pero dahil man na, yan, kung talagang minuhulugan kami. Tapos ngunyan, may mga, po ba yan, masabi din, bonus, tapos may 13 month na kaming makukuha ngunyan. Para mas maray man ang makuha ng benepisyo. Primero, ang pagsweldo nila mas magiging regular na. Kumbaga, tama sa panahon ang pag-receive kang sweldo. Panduwa, may mga additional benefits na makukuha na dati dahil hindi na nakukuha under the cooperative, under the cooperative. Ito po nga may major bonus man sindang, o kasi sindang year-end bonus. Tapos kung mag-grant ang national government ng additional benefits sa mga job order, kabali po sila.
Actually, di man po nahira si description kang trabaho, pero mas pinakaray po kan sa tuyang alkalde ni Mayor Nelson na mas maging maray po si status kan sa indang hanap buhay. Ginaganaan po kami magtrabaho kasi arami man po na yaon permiso mo si Mayor. Ang pagsweldo okay na, hindi na katulad ng dati. Tapos yung sa araw-araw na kung saan kami pupunta, talagang dito na kami. 311 po sindagabos, as in 311 man na mga individual, mga pamilya ang satuyang natabangan nin Holy Tasinda ginibutang job order. Yaon pa po sinda dati sa Carolina Elementary School. Makahandal po ta harayo ang biyahe, asin harayo po ang pagpapaduman. Minsan po ang pagkaudto, day may mahiling si mga aki kung nagkakana. Pagsusundo po, dipisil talaga tama yung sakayan. Mas napagian na po ta ako, saro man po ako sa nabinipisyuhan na tawaning trabaho kang Yabo Elementary School po. Kung face to face na po, ugma akong maray dahil paghali ko po igdiyo sa harong, kay riba ko na po ang mga aki sa eskwelahan. Asin pag uli po, pagkakaninda, na babantayan ko na po sinda sa pang-ural daw nindang paglaog sa eskwelahan. Bis na ipapamasahe mi po, ibabakal mi na sa ng pagkakan, isnakan, dahil harani na lang po. Maugma kami na may Yabo Elementary School na. Ini po, saro sa pwede ming dumanan pag oras na may bagyo, may kalamidad na dayta nga ni inaasahan. Salamat po sa tabang po ni Mayor Son Ligacion, kang LGU Carolina, na magkaigwa asin maitugdok ang Yabo Elementary School na magagamit mi po panghabang buhay kang mga aking nagkakralasi po igdi sa Yabo. Kami po, nilipat kami digdi hali sa squatter duman sa habang. Salamat po kami ta. Daw para paano, nakahali na kami duman sa baha. Kaya lang sinangyari nga ni si Agihan. Si Agihan mi sadit, tapos malabo yun pag mauran. Hanggang digdi po sa laog, grabe ang laboy digdi dati. Kaya ito nga ni, may kasulo digdi. Hindi nakalaog ang bumbero, kaya natupok si sarong buong harong digdi. Ta, duman po nga ni sa Agihan, masakiton maka ano digdi yun ta. Rikudo sadit. Tapos po unyan, sa hirap ng mahal na Diyos, sa tabang po kang gobyerno, napakarayan sa muyang ini yung tinampod, naparani na po lalo, hindi na kami nag-aagi. Mahiwas na, madalion na ang mga nagraralaog na mga ma-deliver tubig, ma-deliver gasol, pasil na po para sa inda. Maugmo po, halos gabos man po kami nagkaurugma dahil malakaw kami, dahil na malaboy. Dako lang pasasalamat ni po kay Mayor Ligacion, saka po sa ginhawang naging nyo po, lalong-lalo na taday po kami digdi pinabayaan. Nakula pong tabang ang multipurpose dahil po yan po ang pinakahagad mi sa syudad, sa gabos po sa konseho na magkaigo kami meetingan. Pag nagtitiripon po kami kung sa lang po kami nagtitiripon, ma-meeting, araw po kaya pag may misa. Ngunyan po, nakulaon na po yan na tabang digdi. Lalo na po halimbawa may bagyo para madalaganan ka sa mga nagkakagarabaan na harani na dahil napupukuan ng barangay na darawin sa eskwelahan o kaya kung sa impaman. Dakula na tabang na po iyan. Salamat po kami na nagkaigo po kami ang dakula na pasilidad na ining multipurpose para po sa samoyang kung anong magagamitan mi kaniyo. Kakalagman dyan yung sarong educare, arog kaya para sa mga aki digdi. Makagianan na po yan sa moya na mga yaong digdi residentes kang Palmera Phase 1, Phase 2. Dakula na pasasalamat po. Kadto, ang tinampumidigdi, talagang makanos ta, laboy. Pero kang nasiminto naman po, nagmamang kami. Naghagad kami kay Mayor na sana masiminto man ang samong agihan, na tupad man po. Laboy yun, ang chinilas mo, abot na digdihan laboy. Ang laboy ka digdigaro itong dalipay, nagdudukot talaga. Mas bagay na po ngunin kaysa katong inot, masakiton po ka talaga kadtoyo ta. Ang agihan, malaboyon, tapos ngunyan, okay naman po. Kung may service ka, madali. Pero malakaw ka, tinampo na
naman, bako naman po labuyan. Maugmaon man po kami. Ugmang maray ta, nagtabangan kami ni Mayor sa negasyon. Si Mayor, salamat pong maray, ta kami nagkailaw, nagkatubig, nagpamaray ang samong digdi, dahil na kami binabaha, duman sa inalian mi, permi kaming baha, hindi sa nilipatan mi, napamaray man po kami, nagdayon ang kinampo, sa derimi na ang luti. Nandito na, para naman nakikita, nararanasan. Ang saya natin ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. Papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Ngayon na, nakagat, nakaukit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, mapitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, upan, nasasabigan, nangangataman sa tupungan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now again tomorrow, we can better be the conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang tinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan. Mapag-alaga, magtitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalauman, naganap, nasasaligan, naganap, nangangataman. Naganap. Beyond Daga, Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Diyos pa rin na Sabado ng pagkaga mga tugang. Welcome, digdi sa tuya pong programa. Actually, po ko nakitang Urulay Banwaan. Ang sa tuya na pong segment sa tong Aramon. Kita po live na nadadalan mga tugang sa tuyang Naga City Government FB page. Ang Nagangunyan News FB page. Siring man na dadangog live sa 100.5 Idol FM as in 89.5 radyo natin. Mga tugang, ini po ang sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Mga tugang, sa satuya pong inisyal na edisyon kan Satong Aramon. Ang satuya pong tutukaron iyo ang mga programa kan syudad manungod sa pagpapautang. Urog na po ngunyan na igwang mga kadipisilan na pinagahampang enot ang mga nagenyo asin ang mga negosyante na yaon po sa tuya pong syudad.
Urog na po ngunyan na kumbaga yaon pa lang kita sa inaapod na post or pre-post pandemic end kanibagang COVID-19. Garo ang forecast kan sa tuya po mga eksperto sa Pilipinas, may natatawag na po kita na garo pagkatapos kaning Omicron surge, garo paduman na kita sa pagbubukas kan sa tuya pong ekonomiya. Arog po bangon yan sa ginigibo na sa ibang nasyon. Arog kan United Kingdom. In fact, nagdeklara na sinda ning pag-untok ning pagsulot kan sa indang mga face mask. Garo ngunyan ito effective ngunyan simanang ini palaogo na bulan na Pebrero or garo nga nainot na nga ni. And kaipuhan mga tugang na matabangan ta ang sa tuya pong mga kaymanwa, urog na po ang mga negosyante, urog na po si mga nagkawararan sa mga trabaho, paano magbuhat giraray, asin ano ang mga intervention kaiyan kang syudad. And sa po dyan mga tugang, iyo ang mga produkto sa loans na pinag-o-ofrecer kan ever reliable department kan syudad na Metro Peso o Public Employment Service Office para mga tugang makaibahan niya tungunyan asin matukar ang mga proseso, mga produkto kan peso manungod po sa papautang kaibahan ta po ang sa indang credit officer. An magayon, an hanap-hanap kan sa tuya po mga sardit na negosyante ngunyan sa peso. Madam BJ Diasis. BJ, good morning. Asin salamat sa pag-iba sa muya. Digi sa satong aramon. Good morning po, Sir Allen. And sa gabos po nagdadalan sa FB Live, sa nagdadaog sa radyo. Good morning po. Yan. BJ, aran tabagang ngunyan, na last year, garo, I saw you personally, nagpaparaikot ka sa mga negosyo, asking them kung interesado mag-utang. Sabi ko, maurag mo niyan ang Metro Peso. Ayun na, nagdudulo ka. Dati, kita ang kaipuhan dumanan. Tanganing... Mahalat kita, But now, because there is parang this unit, nakaput muna, this division, garo kita na niya ako ang nagdudulok, na nag-o-pressure kan mga produkto sa mga negosyante. Orong na katong ginibot itong business stimulus program. Pero, para BJ Tabi sa kaaraman kang gabos niya tong mga paraan tabay, ano mananggad ang mga produkto o mga loan programs kan Metro Peso, kan syudad, pagpautang, And at yan, siguro tukaron ta, paano inigi isay ang qualified digdi, ano ang proseso kan pag-apply, And ang importante, may nakatagaba bang pundo ang syudad para digdi para mai-implementar ang programang ini? Yes, that's correct, Sir Allen. We have actually yung regular program po, si Angat Kabuhayan. This has been going on since 1990s pa po. But for 2021, medyo naglangkaw po si beneficiarista, mas dakol sinang ipuhan. Medyo hababa lang talaga ang collections which is understandable po. Kaya medyo di man kami nagsistrikto pag-abot po sa payables. As of December 2021, ugwa po kitang na-release na total na 407 beneficiaries. I mean, naka-receive ning financial loan assistance hali po sa tuya. Ini po total of 6,707,500 pesos. Ini po ini 407 pong iniyuhali po niyo sa iba't ibang barangay sa syudad ning Naga. Ang pinakahababa po kaining loan is 3,000, may 5,000. Pero ugad din pong as high as 150,000. Pero ini po kaya si medyo haluyan na sa muya. Naka-build up naman po sindaning credit standing ninda. Initabi BJ, ining angat ining 6 million kanakaaging taon, tama ba? 407 ang beneficiaryo. Ini sa Angat Kabuhayan pa lang ini. Angat Kabuhayan alone. Si regular program po iyan kang Metro Peso.
Okay. Ang Angat Kabuhayan na produkto na loan product, kumbaga ang aram ko ini si pinaka-pioneer na loan program ano ba siya, may interest? Is this zero interest or kung igwaman interest, gaano ba kalangkaw o gaano ba kababa? And comparable to other loans or loan products sa mga pribado, sa mga bangko o sa ibang mga government agencies, gaano ba siya kababa or gaano ba siya kalangkaw? Ano bang pinagkaiba kaini sa ibang mga loan products? Okay. Pagkalaog ko po sa Metro Peso, kang naaraman ko ang prosesong ining programa na Angat Kabuhay, medyo na siya akot. Hababaon pong maray ang interest. Ang interest rate po ni Angat Kabuhayan is only 1%. 1% of the principal. Of the principal? Apo. Monthly or annually? Monthly po Monthly. siya. Apo. Actually, ini po kayang Angat Kabuhayan may tulo po niyo Tugatong mga sari-sari store, general merchandise. Yan po, payable po siya in 3 months, monthly. Tapos, ang agree naman po, 4 months, pero lump sum. May mga pigares din po kita, mga livestock, yun naman po umaabot naman, 4 months. Tapos yung farming po natin ang 6 months. Both po siya, lump sum. Ngunyan po, Sir Allen, usually pag lump sum kasi talaga, ang piglalagan naming interest na si principal. Pero duman po sa monthly, it's cumulative po kasi. So kung nagbayad na po sindaning 1 month, ang the next month, ang may interest na lang po, si remaining balance. Bako na si principal. Magayon. Magayon po siya. Kumbaga, minus sa principal si kabilugan. Iyo po. Kang nababawasan si interest. Ang problema lang po, Sir Allen, pag di nakabayad, ayan lang. Naglalangkaw po si interest lugod. Pero si interest ba, may inapot ka ba kayo na interest and penalties? Ikaw ba din bakit ang araw kaya may penalty din siya? Uga po siyang penalty, 2% po. 2% of the entire loan amount? Yes po. So, same concept po ki-interest. Kung ang piglalaganan po ning penalty, si remaining balance po. Aha. So, bako si entire loan amount mong inutang. Tayo ba kayo mga lending institutions, may mga bangko nga na regardless kung pirana ang nabayadan mo, ang interest mo nakabase duman sa principal amount utang mo sa inda. So halos nga pala, very negligible na ang interest. Pag-araw ka iyan. Halimbawa, nag-utang ka ngaya, example lang, Ma'am BJ, 5,000. Let's say 5,000 ang inutang mo. Tapos sa first month mo, nagbayad ka tulos ng 2,000. Di ang iinteresan ko na lang, kang city, si remaining na 3,000. 3,000, yes po. Arog po siya kayan ka manageable actually kung tutuuson. Kaya po naging arog kayan si ining programang iniyo para po kaya talaga ini sa mga kasaralitan. Ini po si mga sari-sari store, si mga fishball vendors. Inilang po kaya talaga si kaya nindang amount, yung 3,000, 5,000, 10,000. Kaya medyo ginibutang manageable po sa inda si pagbayad. Ining loan product na ini si Mas Queen, itong garo accessible digi sa mga parabolastog ta. Yes, actually suki ta po ang mga taga-Bulastog, si mga paramani, si nagtitinda po ni mga fruits, ta po yan, as much as I remember, si Bulastugan po nag-form po sinda ning organization, nakalaog po sinda sa Grow Negosyo before, tapos naging beneficiaryo ta po sinda. Kung 1%, tapos arog pa kayan, kada mabayad ka, mababawasan na tulos, o kumbaga itong remaining nilang babayadan, halos naguluwas nga dahil mo na mamati 11% kang interest. Dahil na, halos naguluwas garo zero interest na nga kung 3,000 na lang, maluwas 300 pesos. Gusto sabihon, kung igwa kang income na makakaguno ka ngayon ng income na 300, naguluwas, kung 3,000 pesos lang ang tada mo, garo piso na lang. Iyo po. Ang babayadan mo para sa interest, kang daily. Piso kada daily nila ang kaipuan mo, kumbaga sa ito bagang hulog-hulog system, halos piso na lang ang dinugang mo duman sa utang mo.
Sir Allen, ang 1% po kang 3,000 is 30 pesos. Sorry, 30 pesos. 30 pesos. Ipalan, Opo. 30 pesos lang nga ni. Opo. Diba? Kaya po before po, ang ugang payment option na daily talaga si bayad. Para po talaga si mga daily lang talaga ang income po ninda, automatic po sila nagdiyan sinda sa office. Kaya lang medyo naging mapagal po kaya sa part ninda. Kaya ginibumi po siyang monthly. Pareho man lang po kayo ang interest. Saka, primero, sinda, pagal sa pagbayad, tamaaral luma dyan. Panduwa, pagal din sa mga kolekta. Taralo siyang maresibo. Imagine kung ang hulog niya malang 20 arado. Aralo niya man ito riresibuhan, di ba? Correct. Mas mahal pa si presyo kang pag-imprinta ng resibo kaysa man sa mga kolekta. So, this is about angat kabuhayan. Ang hapot ni Ma'am BJ, ay nagtitinda po ngayon ako ning sa barangay, let's say as we have mentioned, si mga sarli talaga ini, si mga probably nawara na ko niyang trabaho, no? Or the normal pa ang operasyon kan sa kuyang pinagkatrabahuhan. Gusto ko na lang magnegosyong fishbowl. Gusto ko na lang magnegosyo ngayon siguro salit na siraan sa room kuyan area. Paano ko siya pwedeng i-avail? Paano ko siya pwedeng, ano ang kaipuhan kong gibuhon? Nakulong ba akong requirements sa kaipuhan i-avail? Kasi ang iba, di ba, na pirming takot, mautang nga lang ko sa Bombay, gano'n nga kulon nga yung requirements na i-comply, kaipuhan i-comply. Kasi ang iba, dahil man naghahapot, na ang iba nga pa lang, basic man lang, naiwan na nga na isindang requirements na kapot-kapot. So, ano po ang requirements para sa angat kabuhayan? Okay. Sa angat kabuhayan po kaya, like what I've mentioned earlier, para po sa mga sararadi talaga. So, ang iba po, mayo man mayor's permit. Correct. So, kung ang mayo po sindang mayor's permit, tapos nagpupuon pa man lang po talaga sinda, ang highest po na pwede nindang ma-loan is 5,000. So, pero kung uga po sindang mayor's permit, nasa 10,000 po kaya ang starting ninda, si first loan ninda. Tapos every time po kaya na ma-reloan sinda, pwede po siyang maglangkaw si credit limit. Yan. So aside Igo po, ka naman kayong credit confidence po. Na nakabayad-bayad ka na Correct. So aside po sa mayor's permit, kung mayo po, kaipuhan lang po si barangay clearance, tapos si barangay business permit. Okay na po yan sa muya. And of course, kaipuhan ta po ang valid ID, government issued ID. Importante yun po yan na maray. And kaipuhan po ang nakalaag duman sa address ninda is Naga City. Tapos, syempre po, picture, si pinaka-latest na picture, para at least pag nahihiling tapos sinda, aramtang sinda po itong patunay kumbaga. Pero Ma'am BJ, ang national ID system, maiibang niyan, national ID, mayong pirma, ang iba day piga-arako. Kita sa peso, inaako ta ba ang national ID? Yes po. Mas importante po sa muya na may yaon si pangaran ninda, yaon po si address ninda, and si ID po, pigtao kang national government. Yan. So, ang iba po ang iba, day piga-arako da ang national ID. National ID po yan. Ako unta po yan, ID iyan. It's basically the mandated ID for all Filipinos. Kaya po si mga day nag-aako tamada ang pirma, ID po yan. Ang gamit na po niyan, digital ID, digital signature. Kaya po baga iguana kita dyaning QR code. So pig-upot ko lang po ini ki Ma'am BJ ang iba day nag-aaram-aram na ang sa tuya pong national ID basically is the mandated ID for all Filipinos. So, Ma'am BJ, kaipuhan ng ID, kaipuhan ko ng barangay, basically barangay business permit, yan, igwang asing kwinta lang nga kayan sa barangay, depende sa barangay na kung saan ka po maot mag-operate. ID, barangay business permit. Of course, may form yan, nakaipuhan fill outan. Uga po, ang form ta po, si Form L1, it's also available po sa Metro Peso page. And I believe na-send me po din yan sa SEPU before. So available po siya online. Kaya lang po pag-abot po kayo sa submission kang application form, kaipuhan po siya personal na isubmit sa muya kasi nagdediretso na po kaming interview. Also kasi kaipuhan permado, so kaipuhan po, di po pwedeng digital ang Yan. Saka igo kaya diyan mga bako lang pati may mga na-experience din kita kaya in the past baga Ma'am BJ na kung dai personal na pigsusumitir,
dakulon mga impormasyon na kurulang. Iyo po. Tapos mareklamo ngunyan so naglulo na, ay, di man nga na-aprobahan siya sa kuyang loan, haluyon nga yung maaprobahan. Ito pala, it turned out, dakulon mga important information na daisinda na ilaag. Iyo po. So, kay puhan man nga. At least po, na-i-assess na nindo tulos. Right away, correct. Right away. No? Opo. Actually, yan po talaga ang problema. Diyan kami medyo nahaluyan sa pagpuproseso. Si pagsasubmit po kang documents kang principal borrower, tapos si pag-fill out po ning form. Pero ngunyan po kaya medyo mahihigos po kaya mag-text ang team ko, kaya naaapudan po ninda, nati-text po ninda, nati-chat po ninda. Kaya lang kung minsan po ang problema may po talaga usually si mga documents, tapos kung kaipuhan permahan, mayo pong perma. So iyan sa angat kabuhayan. So basically pala, ano yan, 4 na forms lang 4 lang ang requirements. Ang form libre man, susuratan mo man lang. Si barangay business permit, or ano ba, barangay clearance ba yan, Ma'am BJ? Diretso na siya, ano? Barangay clearance or barangay business permit. Or, Opo. di ko sabihin, either of the two. Yes po. O di, yung manangga. So, pigre-require mi po kaya, pigahagadan mi sindang sedula, kaya lang, kaya po naman po kainindang sedula pag nagkuasinda ng barangay business kuya na permit. yan. So, yeah, Ano na yan? given na po Carry siya. over na yan, di ba? Opo. Carry over na. So basically, barangay business clearance or barangay business permit, then you have your ID, application form, tulo lang halos. Iyo po, tulo lang. Tulo halos. lang. Ang form na kaipuhan. Tapos ma-loan ka ng 5,000 pesos at very minimum interest. No? Minimum interest. Tapos pa nag-utang po ka mo duman sa mga 5,656 at ng 5,000. Pero yan, yung mga 30%, tama ba? 30%. 30%, no? Kung ang 5,000 mo, that's basically, ang 5,600, ang kwintada kayan mga tugang 30% naguluwas monthly. Iyo po. So, mayroon mo na lang, kumpira yan, nagpapatak halos 1.5 ang sa imong interest. Bulan-bulan kung mga 5,600 ka. Samantalang igwaman lang kita ning 1% monthly na loan digdi sa Metro Peso. Iyo po. Tapos po, aside from these requirements po, medyo kaipuhan, importante po talaga siya. Daw sa ka mag-utang, kaipuhan siya. Kaipuhan ta po ng co-maker. Pag-abot naman po kaya sa co-maker, dapat po dai siya relative. So, ibig sabihin, di po pwede ang agom, di pwede ang aki, di pwede ang tugang, di pwede ang makuapo. Pero piga-alaw mi po ang magurang, so long as bako po sinda sa parehong household. So, halimbawa ako, let's say, baga, Ma'am BJ, ako, gusto ko mag-utang, pero nakaisar nga ako digding sa karangahan. No? Si Papa man ngaya, sa konsepsyon, naka-star. So, pwede kong ibong co-maker si Papa? Yes po. Pwede. Apo. Kaya lang dapat si co-maker may kakayahan man na mag-assume kang utang mo kung sakaling hindi ka makakautang. Iyo po. Di ka makabayad. Sorry, di ka makabayad. Actually, yan po ang common misconception. Kala po kay akang kadakla na pag sinabing co-maker, garo, lang maperma ka lang dyan. Di po nila naiintindihan na ang co-maker ang ma-assume kang pagkakautang pag di na nababayaran ni principal borrower. And ini po, nakalaag po iniyo sa kontrata. Kadaklan talaga yan. Minsan may maabot sa imong surat. Ako one time, nabiktima na ako kay ini. Pirmaman akong sa mga amigo ta dyan, na mga pag-iriba sa opisina, na pinapirma kita ng co-maker form, pirmaman kita, ta syempre, aram ta si pangaipo kang pag-iriba. Opo. After 5 years, may nag-abot sa kuyang surat sa bangko. Ang pagirumdum sa kuya, you are, ibinabali ka sa sisingilon, taika ang saro sa mga co-maker na nagpirma duman sa utang sa imong kaibahan or ni arog kaning persona. So, arog din po kayan, digi sa angat kabuhayan loan. Yes po, arog po siya kaiyan. And also, importante din po na dapat si co-maker may man utang sa muya din. May yung existing loan. Okay. Pero so, alimbawa, gusto sabihin talagang totally may yung existing na loan. Opo. Kumbaga, pero kung naka-avail naman po siya before, tapos may man siyang bayadan, we allow it po. Yun nga lang po, kung siya naman si mautang, di na siya makakautang. Yan lang. Kung existing naman si
may current account itong pig, nag-co-maker siya. Yan. So, Ma'am BJ, 5,000. Yung iba kayo talagang naghahanap talagang mga araw kayo si mga sardit na negosyo talagang iba nga nagpapaurukay-ukay na Taigo pa lang yun at 4,000 pesos ata nakakagibo ng ukay-ukay shop ukay-ukay business. And nauuso din pati ngunyan ito bagang live selling, no? Live selling ang iba igwa akong bistado nagsubli ng 2,500 sa magurang, nag-angkat, the term is angkat ata nag-angkat siya sarong barabal. Sarong bulto at 2,500 pesos. Inopen niya, mala, si 2,500 nabayaran sa loob ng sarong simana. Napabakal niya si 2,500 niya, she earned 8,500. On top of the 2,500. Kaya sabi ko, naka-10,000 ka. Uy, magayon po ngayon talaga si item. And I was able to sell ngayon the items na 200, 150, 50 pesos sa online. Iyan pala, ngunyan ko lang ngayon, tabi, Ma'am BJ na araman, diyan pala sa mga iirinuton si mga magayon. Si mga walat na makanos, ito na mga tugang alatan nindo. Tabarato na to, 50, 20, 30. No? So, marketing strategy, kan mga tugang tangon niya na para maiantos ining pandemya ta. Angat kabuhayan sa dit ining pautang. Ikaw ba kitang pautang sa syudad na you can loan as although nasabi mo nga ni na pag ika talagang good payer ka man, na-establish mo naman itong credit confidence mo sa syudad, sa angat kabuhayan you can loan as high as 150,000, tama? Pero ikaw ba kita ito bagang mapuon pa lang ako, no? Pero nalugi ako niya na pandemya. Ikaw ba paagi na I can loan as much as or as high as 10,000, 20,000, 40,000, 50,000 or as high as 100,000? Ikaw ba kitang arog ka iyan na pautang? Kung ilalaog ta po kaya siya sa angat kabuhayan, medyo masakit. Inot na inot kaya po talaga si Mayor's Permit. Correct. Ngunyan, we have COVID-19 pandemic response na kumbaga programs kasi duwa po si programa ta for the pandemic. Pero si mga bigger amount po kaya, si mga higher amount for loans, yun na po ni Naga City Business Stimulus Program. Kaya lang po, ang Naga City Business Stimulus Program is for the existing businesses in Naga City. So, existing. So, dahil pwede ito bagang gusto ko lang mag-utang sa iuning 20,000. As a startup. As a startup. No? So, dapat, kung yan, existing na dapat ako. Yes po. I think yung pong sa startup na for capitalization, I think oga pong program kaya yan si DTI. Dahil ako sigurado. Tapos si ITPO, I think. ITPO. Opo. I think may oga sindang program na for the startup. Pero for the Naga City Business Stimulus Program, dapat po nag-exist sinda prior the lockdown. So, prior the lockdown, meaning 2019, dapat nag-ooperate ka na. Dapat may business permit. May business, 2019, nagkataon siguro, nag-ooperate ka na September, may business permit ka na, nagkataon 2020, may pandemya na kita, March. So, from 2019 pababa, so you can you can loan digi sa business stimulus program. Natukar na initabi Ma'am BJ ni Sir Jun during the last guesting niya digi sa tuyang programa. Pero para lang siguro sa pag-refresh ako probably igwapang mga nangangaipo. Kaining intervention kang city. Bago pala niyan, may pondo ba this year ang business stimulus program? Kasi last year halang kawon, di ba? We have how many? 10 million. 10 million. Yes, no? opo. 10 million. Ngunya na taon, kumusta ang business stimulus? Pira ang pigtagamang pondo kang syudad? Actually, may tada pa po kita from the 10 million last year. Pero dugay na po. Siguro nasa 300,000 na lang. Dikit na. Dikit na lang po. Kaya na lang yan? Apat na utang na lang yan? Iyo po. Pero last quarter of 2021, tigtawanan po kita giraray ng additional 3 million, then additional 7 million. So for this year, we have a total of 10 million 10 po. million mang giraray? Yes, opo. Okay. Hindi po through Councilor Joe Perez as the
chairman of the Naga City Business Stimulus Program, and of course through Mayor Nelson also. Ma'am BJ, pira nga ni ang pira nga ni benepisyaran ta kaining business stimulus program kada kaaging taon. For 2021 po, beginning 2020, September of 2020 hanggang fourth quarter po last year, we have a total of 640 beneficiaries. 640 beneficiaries. Yes po. So gusto sabihin, kung mag-assume na lang kita na kasi di ba requirement sa business stimulus program para maka-avail ka, at least may saro kang empleyado. Yes, opo. So kung sabihin igwang 600 plus na mga empleyado kunta na kung siguro day natabangan kayo, nagsarado sa negosyo na wala ng trabaho sa 600 plus man na empleyado. So basically, we were able to save what? Kung i-times 2 mo na lang, si May Sadiri plus si empleyado niya. Correction lang po, sorry. Ang total na beneficiaries po na businesses, nasa 152. Okay. Ang employees po ang 488. So, pag total po, ang beneficiaries po, 640. Okay. So, still, 602 is ko yan, ha? Mayroon kung nagsarado si negosyo. And ang pagkasalabar kay ang negosyo sa iling ko, two-prong Bako man lang yan pagkabuhay o kabuhayan katong tao, you're also basically saving the entire city. Kasi, aram pa magay Ma'am BJ, ang ekonomiya kaya baga importante, dapat nag-iikot ang kwarta, iko kitang inaapod ba kayan siguro si mga nasa management, ito bagang multiplier effect. Nagbayad ka ning piso, si piso mong ibinayad, ibabakal man duman sa balyo. Si binakalan mo ngayon ning harina, mabayad man ito duman sa nagproseso ning harina. So itong piso, dakulon itong pag-aagihan na makikinabang ka itong piso. We call that mga tugang multiplier effect. Kaya ang pagsasalabar po ning negosyo, very important. Once po nagrulugmukan ang mga negosyo sa laog ng satuyang syudad, basically po masuffer man giraray kita gabos. Remember po na ang syudad nagkukuha man ning fondo sa buwis na binabayad ka mga negosyo, magsadit yan magdakula, mag-medium size enterprise. Pag iyan po nagsarara mga tugang, may makukolekt ng buwis ang Naga, basically may mangyari kitang serbisyong ikaka-offer sa mga taga-Naga. So Ma'am BJ, paano ang sarong taga-Naga makaka-avail ning business stimulus program? Okay, ang forms po available po ni online din. Online. Sa Metro Naga page and also sa Sepio. May posting po kamo kaini before. Yes. Available po siya online. Pero of course, available din po siya sa MUI as walk-in. Mas madali po kuta. Kasi kung may kahaputan sila, masisimbagan tatulos. Correct. Ngunyan po, ang requirements po kay Naga City Business Stimulus Program, medyo strict lang po talaga kita digdi because the Naga City Business Stimulus Program is 0% interest. 0% interest. Yes, and it's payable in 12 months. And the first payment is going to be on the 7th month. Basically, a month after the lifting of the general quarantine, medyo masakit-sakit pa kaya ma-identify kung rin yan. Mahit man kaya Correct. So, pigi bumi po siya, parang second part nung ordinansa po kaya, 6 months after the release. So, on the 7th month ka po, first payment. Kung whichever itong mainot. Correct. Whichever comes first. So, ngunyan po, ang pinakainot na pong requirement for that, like what I mentioned earlier, mayor's permit. Because this is for businesses na nag-start na po siya before pandemic. So, dapat ang mayor's permit mo, ka dapat patutuon na 2019, nagpupuong ka na. For last year. But for this year, ang inahagad mi na pong mayor's permit, si 2021 and 2022. Pero ang nakalagay po dapat duman is renew. Okay. So, mayor's permit, number 1. Number 2 na requirement. Ang number 2 requirement po, of course, si ID, both ni maker sa kaniko maker. Importante po sa MUIA, nakalaag duman, yung government issued ID, nakalaag na ang address po nila is Naga City. Okay. Kasi of course, this is a project of Naga, so we give it to the businesses in Naga City. Tapos, picture, kay punta po digdi si ID ni employees.
ID ni employee. Yes po. Pero ang IDs po ni employees, number one, dua po kaya eh. The first one is government-issued ID also. Ngunyan, kung ang empleyado po ngayon ninda saro lang, so dapat ang ID niya po, Naga City ang address. Ngunyan, pag more than one po ang employees na isasubmit po ninda na ID, at least one ang may ID na Naga City. Okay. Apo. So kung ang si dua po ngayon taga So dahil na ipuhan ka na di Ma'am BJ ning ID kan mga empleyado. So requirement sa sarong negosyo na dapat may empleyado ka. Yes. Apo. Kasi ang loan ta po nakabase sa number of employees na isasubmit ninda na of course magi sa CI para mapatunayan kung talagang totoo baka baga at siyan kayan may pinaperma lang. So for every one employee po may increment po kitang 25,000. So kung ang empleyado ngayon ni business ngayon is one employee lang, that's the loanable amount is 25,000. Okay. Pag dua po 50,000. Pag tulo, 75,000. So, pag 4 or more employees, 100,000. Yan ang maximum. Maximum po yan. And ini po, renewable po niyo. Okay. So, bako lang siyang one-time loan for the beneficiary. Opo, correct. So, kung makapaikot ka na, makapagulong ka na. Pero pag sinabi tatabi, Ma'am BJ, na renewable, kasi di ba igo kaya na ay nakabayad naman niya akong 6 months, can I renew the 6 months, or kay po akong bayadan mo na gabos for me to be able to renew the entire amount, or si gusto kong i-loan within duman sa time frame kang loanable amount? Kay puwan pong bayaran gabos. Gabos mo na. Gabos. Kasi kay puwan ta pong kumbaga ma-zero out sa system, sa program sa computer, or else kaya may siyang option na mag-add ng new loan hanggat day po na zero si previous loan. Saka patong-patong po kaya kung interest, mga ganon. Pero, initabi, Ma'am BJ Claronta, this is zero interest. Zero interest ini mga tugang. Ining business stimulus program, zero interest. Kung makakabayad ka katong principal mo after 6 months, tama ba? Yes, on the 7th month. Dahil mamantapos kaya baga ang pandemya. On the 7th month. Pero ang apot mo niyan, paano kung dahil ka nakabayad? Uga po kitang penalty may for penalty. That. Yes. Okay. Though, versus po sa Angat Kabuhayan na 2%, digdi po sa stimulus program, 1% po. Siguro nag-interest ka man lang ng 1%. Opo, correct. Di negligible manggiraray. Tang 1% very negligible. Kung 100,000 ang sa imong utang, di pirhal na lang yan. 1,000. Kasi ini po talaga kayang stimulus program, ang aim niya po talaga is makatabang duman sa mga affected po talaga ni pandemic. Si mga nag-stop talaga ng mga 6 months, 8 months. Correct. And pag nag-stop po kaya baga ang business, pati si mga employees affected. So may, kumbaga, kadakulan pong pamilya talaga ang nagiging problemado na ngaipuhan. Kaya this is really for them. Ayo. So, ang kagayunan din pati kaya talaga kang niyo, kang, ito bagang, si dignidad din kang tao na, imagine kung mapundo yung trabaho para panghagad yan kung kiisay-isay, di ba? Correct. And number 2, burden yan kang gobyerno. No? Pag mayo ning trabaho, mayong mahakan, obligado kita ang mag-provide. Mag-provide, correct. So kagayon kang business stimulus program, tinatabangan kumbaga si teach a man how to fish. Bako ito bagang dole out ka sa ng dole out. Correct. So, aside kani Ma'am BJ na requirement na ID, application form, the number of employees, mayor's permit, may collateral ba ang ang business stimulus program? Wala po. Wala. Iyo pala yan si hapot sa kuya sa bago. May collateral ba ang mga pautang? Katulad sa bangko. Sa arog sa bangko. Sa muya po, Mayo, okay na po sa muya na importante lang sa muya na nakarehistro sa syudad ang negosyo nindo nag-ooperate talaga sa syudad. So, day man talaga may iwasan na may stricto ka digdi sa arog kaning amount. Kasi nga ni kumbaga ang pinapangaputan talaga nindo si
tiwala lang sa Yes. nambang saro, no? Opo. Tinitiwalaan ko na mabayad ka. Kaya po iniuga po kami kaining monthly monitoring. Not just because gusto ming mahiling kung talagang ginastos ba talaga sa business, but of course, gusto ming mahiling kung kumusta si negosyo ninda. Taba kami may uga pa kaming maitabang sa inda. Yan. Speaking of may iba pang maitabang, kasi igwang probably nag-loan, Pero, do you offer, kasi sa iba, nakuyan ko inina, igwa bang paaga, baka gusto, nagmaray-maray na si kwarta niya, pero gusto niya pa itong paangat-angaton. Do you offer technical assistance? May technical assistance component ba ang Business Stimulus Program? Or training? Mayo po siyang training sa muya per se sa peso. Pero uga po kaya kita mga partners aron ni Dole, ni DTI, tapos other offices. So nag-uurulay po kaya yan. So nagtatap na, oy, could you help si ganito? So you serve as conduit. Yes, kamo opo. si nagko-connect duman sa mga ibang, kasi kung nailing kayo na sa nindong beneficiary, garon nagpa-training si DTI ning another, tong pa-training ni DTI paano pag-handle ning itong pag-handle ng negosyo sa panahon ng pandemya. I understand may mga pig-connect kita 3 or 4 beneficiaries ni Business Stimulus Program nag-artender duman So iya po. Kung babayaran dapat ito, sabi ka tong pa-training, that's 4,000 pesos man ang supposedly ang registration, but it was provided sa in the free kan DTI. So Business Stimulus Program, may angat kabuhayan kita. May ano ba? May sa 3 minutes sa tabi, Ma'am BJ, mabilis-bilis kita. Pero ano ba, ako nawala na akong trabaho. I'm a laborer. Or probably laborer. Ano bang kuwing kayan? Empleyado. Wala na akong trabaho. Nagsarado sa kuya ni Gus, nagsarado si trabahoan kong kantin, no? Mari pa niya ako mag-fishbowl naman lang ako. Igo bang aside sa angat kabuhayan, nagpandemya siguro probably magabat pa sa kuya ang 1%. Igo bang paagi pa na pwede kung may igo pa bang loan window ang Metro Peso na pwede kong dumanan? Yes, it's our second program kang para sa pandemic. Ini po from Councilor Elmer Baldimoro. Ini na po inaapod ng Tabang Tugang program. It's Tabang 0% interest. Payable po siya in 6 months, but the first payment is after a month upon release of the check. Okay. Tapos ini po, medyo hababa lang niyo, 5,000 po niyo. So halos para sa tong angat kabuhayan. Yes po. The difference is it's 0% interest, pero of course may 1% penalty po siya. Pero ang pinaka-main po kaini yung requirement is dapat magkahagad sinda sa barangay ninda ning certification na sinda po displaced worker. Dapat naka-identify po duman na displaced worker. Aram naman po ni sa mga barangay, pinadarahan mi po sinda katong city ordinance. Yan. So, basically may ID man yan, may clearance Yes. man yan, pero basically form. itong displaced worker, yun naman to ang ma-serve na certification nila sa barangay. Yes. Then cedula ba kay puwan pa din ba nila? Yes. Kay Pag puwan nagkuan po sinda kaya ning Ay, sabi, kasaro na, di ba? Yes, opo. So, part nito duman. So, ID, then application form, then maya na. Wala na po. Mag-utang na lang po kayo mga tugang sa Metro Peso. Ang hapot ng tabi, Ma'am BJ, angat kabuhayan, how long da ang pagproseso sa angat kabuhayan? How many days will it take them? Kung may pondo na kita, mga qualified na, mga pirang aldawon ang kuyan. Assuming na kami lang, no? Upon receiving kaya yan, pag morning, check ko tulos yan, piga-approve mi yan, pinapaparmahan ki Sir June. As after kayan, gigibuhan mo na yung kontrata. Pag nagibuhan na kayo ng kontrata, binabalik mi po yan sa client. Kay po nindang ipanotaryo. Correct. Tapos kay po nindang permahan. So, kaya pwedeng ipanotaryo. Kay po si permaninda. Duman kami medyo nahaloy kung paano, kung noarin ibabalik sa muya. Usually po kaya, mga by batch kami nagpa-process, medyo pagpasaro-saro po kaya nawawara On si the average, papeles. sabi, Ma'am BJ, ito bagang by experiential, Kuya Nindo,
Pag by batch, mga how many days ang loan release? With everything, with external factors Yan, and all, na. 2 weeks. 2 weeks, yan. 2 weeks. Sa business stimulus program, mga how many, Kuya Man? Medyo kaskas po ang stimulus program kasi nasa ordinance na dapat after kang approval kang board, pagka-submit po, upon signing po kaya ni Mayor, kaya po ma-release ang cheque in 4 days. In 4 days. In 4 days. So, sabihin tayo na all in all, 1 week. No, ang Yes, stimulus. opo. Ang tabang tugang, Ganun din po. ganun din. Same din po. Okay. So, marikas man lang pala. Mhm. It will only, sabi mo na maximum 7 days. Ano? Mhm. Baka nag-utang ka man talaga Wednesday. Di, siyempre may Sabado, Domingo. Iyo po. So, sabi mo tanang, it will take you at most 7 to 8 calendar days. No? Yes, opo. Para ma-process ka, boss. So, bago siguro kita, Ma'am BJ, magpaaram, baka may anunsyo ang Metro Peso, may mga gusto ka pong sabihin sa ito yung mga paradaw as in para antabay? Idagdag ko lang po, uga po din kasi sa livelihood, sa team me, ang inaapod na plastic bank, ini naman po sa barangay naman po niyo. Kumbaga si barangay ang makaulay po mismo sa Muya kasi they are also going to provide extra livelihood po sa mga residents ninda. Tapos ugwa din po kaming nag-aalaw din po kaya kami ng certain kumbaga special programs whether it is connected po sa pandemic or DAI. Arog po katong sa Food Panda na nagkaugwa ning na nagtaon ning bike. Ugwa din po katong yung sa Food Panda po in relation to my to our section, pinautang mi po si mga riders para makabakal po sinda ning cellphone. So sarong batch na po to. So yon. So, yan mga tugang pero by the way, pinag-urulayan ta utang, pinag-urulayan ta mayor's permit. Mga tugang ngunyan, Sabado bukas ang Naga City Treasurer's Office para magproseso kan sa indo pong mga mayor's permit. Nagdadalagan po ngunyan ng business one-stop shop. So, pwede po kamong magduman ngunyan sa City, ngunyan magdigi sa City Hall, bukas po sinda. Mga tugang, Ma'am BJ, salamat na maray sa iba sa Muya, pagpa-onra na ika po makaulay. Maaraman ang proseso, mga programa sa pagpapautang kan gobyerno lokal kang Naga. Sa paagi po kang Metro Peso. Salamat po pala, Sir June. Ano pala tayo naka-attend si Sir June? Di ko pa aram. Talagang, sinasabi ni Sir June, ipapadara ko sa imo ang samuyang beauty queen. Iyo ang mapaliwanag kan mga pautang. Sir June, good morning. Aram ko nakaantabay ka. Sa satuloy pong mga pag-iriba ni Gisepio, mabalo sa pag-antabay man, and sa mga parahinan nyo, mabalos po sa pag-iba. Otro po, Sabado, pag-ulayan ta po, giraray, iba pa mga pinag-uupresir kang syudad ng mga programa para sa mga taga-Naga. Mga tugang sanggaran po sa kuya mga pag-iriba ni Gisepio, ni Mayor Nelson Ligason, ni Vice Mayor ni Asis, napadagos po ngunyan ang pagpagayong kan sa iyang hairdo. Sa mga pag-iriba po sa City Hall, mabalos po sa indong pagantabay. Ini po ang sa indong lingkod, Alan Riondanga. Orulay Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan.